l'interès que vedem aquiu a Florença, que se n'apercep tot dia, per'mor que quan tribalham amassa, l'interès qu'ei que los diccionaris qui avem uei lo dia, que son diccionaris qui son, la màger part deu temps, n'ei pas ua critica aquiu, qu'ei ua observacion, qui son estats hèits, per exemple, per un dialècte, mès shens préner en compte la realitat lingüistica, per exemple, deus autes dialèctes. E donc, çò qui hè que de quan en quan qu'avem formas qui ne son pas comunas, mès ne se'n manca pas de hèra. Per'mor n'i a pas avut aquera comunicacion enter los dialèctes. E pensi que aquiu que'ns balha justament l'escadença de préner en compte aquera realitat. Qu'ei a díser que las causidas, enfin, pas totas, mès quauquas causidas qui hèm, que tienen compte justament de çò qui existeish dens las autas varietats dialectaus. E que permet justament de quan en quan tanben de véder que, bon, i a quauquas diferéncias qui pòden estar artificiaus e non pas vertadèrament justificadas per ua realitat lingüistica.